Davno je davno bilo to, izgubljena generacijo. Ma super. Dosta. Pa da, dosta. Meni je tata rekao da smo mi prije bili 58.000 Split. 58.000 Split. Ključi od kuće. Zaboravio sam ključe. Ključe od kuće, a lipo su mi govorili mama, tata, stavi ključe oko vrata. A ja zaigran, istrča iz kuće, pouka vrata, zaboravio ključ. Pa sidim na skalama i čekam da neko dođe. Tu i tamo pozdravim jer neki susjed prođe. Ozvanja portun, čuje se lift, mirišu ručkovi, svjetlo se pali i gasi. Razbijeni poštanski sandučići, svaki portun je isti. Čas sam gladan, čas sam žedan, ali se ne dam. Pa i dalje sidim na skalama i čekam da neko dođe. Sestra, mama, tata, čekam već 2 sata da mi neko otvori vrata. Jer zaboravio sam ključe, ključe od kuće. Tamo di se nekad čeka, čekam i danas. I čini mi se kada nikog nema. Pa sam negdje izgubio ključe, ključe od kuće. I dalje sidim na skalama, ma jesi vidjela ti to, mama? Niko ne dolazi, a život prolazi. Ne znam jesam li i di sam falija, ono kad sam ključe izgubija. I možeš li mi ti slučajno bacit odgovore i ključe, ključe od kuće. Jer tko zna, možda kad ti u životu ključ treba, možda onda ključevi padaju sa neba. Ako i ne padaju, svejedno ti hvala. Samo sam te tija pozdravit sa skala.